Welcome to Rika's podcast. 皆さん、今日も Rika's ポッドキャストをお越しいただきありがとうございます。This is a podcast where I talk about whatever that pops into my head in English and Japanese bilingual mode. So grab yourself a cup of coffee or tea or whatever you want and just kick back and listen. 皆さん、今日も Rika's ポッドキャストをお越しいただきありがとうございます。この番組では私リカが台本なしでまったりと日々の思いなどを思いつくままにお話ししています。お好きなお飲み物でも召し上がりながら聞いていただければとっても嬉しいです。 Alright then, here we go. Hello everyone, the time now is 11:14 on Tuesday night, and as you can tell, I am a little bit tipsy. さて、ほろ酔いバージョンでございますけれども、皆さんお元気でしょうか。6月21日火曜日の夜の11時15分になろうとしています。I meant to record my podcast like last weekend, but I just didn't have anything to really talk about.先週日曜日の夜に収録しようと思ったんですけど、もう本当にネタがなくてですね。I am so sorry.、this is overdue. ちょっとね、遅れましたけれども、皆さん待っていただけていたでしょうか。Yeah, I've just finished all the lessons for the day, and I felt like drinking a can of Chūhai, and I just finished a can, and then I am totally tipsy. 今日もね、結構忙しかったんですけれども、レッスン終わって、今日も飲みたいなと思って、350ml の、このチューハイをですね、9% です。飲んだら、もちろん酔っ払いまして、and I was like, why not record a podcast without anything to talk about? で、またこういう風な感じでお話ししておりますけれども。Yeah, how are you? 皆さんお元気ですか？It rained a lot here in Miyazaki today. 今日はすごい雨だったんですよ。I actually woke up by the like the sound of rain woke me up this morning. 今朝は雨の音で目が覚めました。Yeah, we are right in the middle of the rainy season, and this is what happens. And I don't really mind the rain so much as long as I don't have to go out.そんなに雨が嫌いってわけではないんですけれども、家に入れる限りはね。But I really hate the fact that my hair gets out of control. とにかくこの髪の毛が癖毛があるので、it gets poodly. プードルみたいになるんですよね。And I just cannot take it anymore. 本当に腹が立つんです。And it gets worse and worse during the rainy season. 本当にね、梅雨の時期はもう大変なんですよ。So that's one reason that I don't like the rain and the humidity. I can tell if it's gonna rain or not by the condition of my hair. なんか髪の毛の具合でこれから雨が降るとかってわかるぐらいのね。感じなんですけど。But having said that, I am actually gonna go to a beauty salon tomorrow morning. 明日の朝ちょっと美容室予約したので、I'm gonna get a trim. ちょっとね、髪を揃えてもらおうかなと思ってます。And get some treatment. トリートメントしてもらってちょっと落ち着かせないと。Yeah.It's just really difficult in the morning. 朝が大変なのでね、思ってるんですけれども。ということでね、こういう感じでお届けしています。また今日すいません、ほろ酔いで。I've had a pretty good day. 結構
楽しい一日でした。レッスンをしたりとか。And I'm getting a lot of messages from my students that they have passed the first part of the ACAN test. 英検の一次試験が合格しましたということをね、報告をね、たくさんいただいて生徒さんたちから。So I am very proud of my students studying so hard despite their busy schedule. もう本当にね、生徒さんたちのね、忙しいスケジュールにもかかわらず、皆さん本当にお勉強をね、されて、着々と英検受けたりとか、TOEIC受けたりとかして、Yeah, they're just doing great, improving their English all the time, and I'm so proud of them. 本当素晴らしいなと思ってるんですけれども、皆さんまた二次試験がね、in a few weeks ですよね。2、3週間後に迫ってきているので、どんどん、頑張っていただきたいなというふうに思うんですよね。Yeah, I なんだっけな。二次試験はね、本当に一次試験受かったっていうことは、二次試験受かる力をお持ちということなんですよね。The fact that you were able to pass the first part of the test, which is the written test, that means that you have the ability to pass the second part of the test, which is the interview test. なので、I really hope that you be confident and get ready for the interview part. もうね、本当英検二次試験の方が私の経験から言って好きでしたね。I actually enjoyed the interview part of the test, and to be honest with you, I was struggling so hard to get to the second level when I was back in high school. 高校の時に2級を取るのにすごい手こずったんです。It was not easy for me, and it was a huge step, yeah, to pass the second level of ACAN, and I think I failed like 4 times. 4回ぐらい私不合格してやっと通った思い出があって、and I was super excited when I passed the second level of ACAN. It was much more exciting than when I passed the pre-first or the first level. 11級通った時よりも、1級通った時よりも2級通った時が本当に嬉しかったんですよね。本当に大変だったので。ね、やっぱり英検っていうのは、単語力であったりとか、総合的なね、リスニング力であったりとか、文章の読み、ね、リーディング力であったりとかっていう総合的な力を判断できる本当にいいテストだと思うんですよね。こんなほろ酔ってる時に言う話ではないんですけれども、I certainly believe that taking the test like ACAN really is a great way to kind of judge your level.When it comes to studying a language like English, 英語学習とかされてると自分でその上達っていうのが見えにくいんですよね。It's really hard to see how much you have improved. So by taking these tests, you know that you're there. You know that you have improved. そのテストを受けてその自分のその力がどれぐらい伸びたかっていうのを判断できるっていうのはすごくいいことだと思うんですよね。And not just by the written test or reading test, but by taking this speaking test as an interview, you will be able to understand the level of your communication has improved or not. それでやっぱりなんていうの、客観的に判断できるので、英検とか TOEIC っていうのは本当受けた方が私はいいと思いますね。In my opinion, I think that it's a great way to judge your level. So I encourage all my students to take ACAN. 何歳になっても受けれるんですよね。これ学生だけのものではないので。So I'm really happy that all of my students passed the first part of the ACAN test.
ね、これからまた面接に向けてね、少しお手伝いをさせていただけたらいいかなというふうに考えています。Yeah, so what else? 他なんだっけ What else has happened? I really don't know. But I really cannot I really cannot wait to see the movie Maverick, Top Gun Maverick. トップガンの今やってるね、映画館でやってる Maverick を見たくてしょうがなくてですね。I'm still waiting for the opportunity and I think I will be able to go this weekend. 今週末行けるかなっていう感じになってるのですごいI'm very excited, and some of the students who saw the movie told me that they really loved it, and some of them actually cried watching that movie because it was so touching, and I really don't know what's touching about it. どこが泣ける場面なのかななんて思ってて。And the first one, the original Top Gun movie came out like 35 years ago, 35年ぐらい前に最初のトップガンがあったんですよね。And I know I have seen it, but I don't really remember anything about it. So I'm gonna have to check it out before I go see the new one. なんか今回のね、映画を見る前にやっぱりオリジナルを見てから行った方が、It's a sequel, right? その続編なので、見た方が楽しめるよっていうことなので、I'm gonna have to see that. 見ようと思っております。皆さん見ましたか？ Have you seen that movie yet? It's been a while since I went to the movie theater, but this kind of movie, like this Top Gun movie, Maverick, is the kind of movie that you have to see at the theater. やっぱり映画館で見ないとこれはいけないですよね。And the movie theater in my town is pretty crappy. 私の住んでいる町にある映画館はすごくしょぼいのでSo I kind of want to go out of town to see this movie どっか違うとこで見ようかなというふうに思ってるんですけど Hopefully maybe this weekend I will go to Fukuoka so I might get to see this movie at a theater over there、向こうで見たいなというふうに思っています映画館で見なきゃですよねこういうアクション系のムービーはねWhat else? This is something I actually tweeted about the other day 昨日だったかなツイートにも投稿したんですけれども So I have this one student and I teach her privately and on this particular day she worked late and she didn't have time to go back home so she took my lesson from a cafe 昨日のことでツイートにもしたんですけれども昨日おとといかなプライベートの生徒さんがいらっしゃって Zoom で教えてるんですけれどもお仕事が終わってちょっと残業されたかなんかで家に帰る暇がなかったと So カフェでこのレッスンを受講されたんですね And it's totally fine, it happens sometimes それは全然問題ないんですけれども And the cafe was quite crowded でこのカフェが結構混んでて And she had her AirPods or whatever in her ears 耳にねイヤフォンちゃんとつけてされていたので問題ないんですけれども because I heard all the surrounding noise カフェがすごい混んでてその雑音といいますかいろんなねお客様たちの声とかが聞こえるんですよねやっぱり because her microphone the microphone was picking up all the noises around her and so I was kind of like shouting at my microphone the whole time プライベートレッスン50分なんですけれどもその間ずっと私そのカフェの音がいろいろ聞こえていたのでマイクに向かってめちゃくちゃ叫んでいたんですよねAnd because I was hearing all the noises so I unconsciously was shouting at the microphone で
after the lesson for 50 minutes and it was okay. But when I finished the lesson, I kind of realized that I actually did not have to yell at the microphone because she had her earphones in. So that means that she was able to hear my voice, no matter how crowded the cafe was. カフェがどんなに混んでて騒音があったとしても、私の生徒さんはイヤホンをつけていたので、それは何も問題ないわけですよね。I'm sure that she was able to hear my voice, and actually I kind of regret that maybe I was shouting at the microphone, so my voice was too loud for her. もしかしたら生徒さんにとってはすごいうるさいレッスンになってたんじゃないかなと思って、I felt so stupid wasting my energy because in fact I was exhausted after this lesson. この50分ずっと叫び通していたのですごいね疲れたんですよでこの疲れっていうのは本当に無駄だったんじゃないかと、生徒さんはイヤホンつけていたのでちゃんと聞こえてただろうし、私が大声をね上げる必要はなかったんじゃないかと思いまして、なんて無駄なエネルギーを使ったんだろうというふうに感じました。でも今はねこんな便利な時代なんですよ。 This is what we can do right now. I mean, like you can take my lessons anywhere in the world. 生徒さんの中にはイギリスに留学中の方もいらっしゃったりとかして、大学のキャンパス内からレッスンを受けていただいたりとかしてて、すごいなと。The time we live in right now is just really amazing when you think about it. こんなことができるんだと。Another student of mine, she takes my lesson, of course, on Zoom, and then she actually has her baby, in her arms. 赤ちゃんをね、抱いたままレッスン受けていただいたりとかもできるんですよね。It's possible. And so, yeah, the technology is helping me do my business so much that I cannot really thank enough. So ね、やっぱりこういうことってテクノロジーなしにはできないことなのでありがたいなというふうに思っています。What else did I want to talk about today? 他何を話そうと思ったんだっけ？ This is totally I'm just kind of like winging it 本当に何の準備もないままにまたお話を始めてしまっているので、話がいろんなところに行ってしまっていますけれども、What else? Oh, right. I just wanted to remind you that we actually have another video of study with me, and this time was actually Monkun is studying hard for about 40 minutes. So I ask you to go over to our YouTube channel and check out Study with Me Monkun version because it's adorable how he has been trying to study for about 40 minutes 40分バージョンの勉強動画を作りました。1週間ほど前かな、いや数日前かなにリリースといいますかYouTube に上げておりますので、皆さんよかったらそちらに Please head over there and study with モン君と一緒に勉強してください。勉強動画です。モン君が珍しくね、中学校程度の英単語を一生懸命勉強している様子を撮って、and I edited it エディットして編集して、with the sound of bird chirping 鳥のさえずりとともにお送りしております。結構癒されますので、どうぞ一緒に勉強されてみてください。モン君がね時々うとうとしたりとか変な動きを見せたりとかするのでちょっと目が離せなかったりするんですけど、本当可愛いです。during the 40 minutes and Monkun gets really sleepy and he dozes off or
he does this kind of like a strange moves, and so it's kind of funny and sweet. So I really do hope that you check that out. Please do so. もう YouTube がねあまり振るわないのでもう心が折れそうなんです私たちなので助けると思ってYouTube の方で視聴いただけたら本当に嬉しい限りでございますそれぐらいかな My life update so far I just didn't want to wait until the weekend to record this podcast, so here I am rambling about stuff. 先週末収録できなかったので、このまままた来週末っていうか今週末まで待ってしまうとお待たせすることになってしまうので、So I just kind of wanted to update my episode. なのでまたほろ酔いバージョンをお届けすることになってしまいましたのでそうですねこんな感じです他何かあった Yeah, it's almost midnight so I better hit the sack もうそろそろ寝なくてはなりませんねThankfully, it stopped raining, but it's a little bit muggy. ちょっとね、蒸し暑いんですけれども、寝た方がいいかなと思うので、これぐらいにしておこうかな。他何かあったかな Still feel like I had some things that I wanted to talk about, but I just don't remember anything right now. I'm so sorry. I am tipsy, I will admit, so...I'm gonna brush my teeth and get ready for bed and have this beautiful sleep. And until next time, thank you very much for listening to the end, and I apologize for this crappy episode, but I will be talking to you soon. Good night.